Hola a todos, bueno, les traigo una historia del anime My Hero Academy con el permiso y consentimiento de su creador, esta vez con una teoría de Izuku por harem con los capítulos 16 y 17, y una vez más lo digo, esta historia no es mía, todos los derechos a su creador, que es @lafunahecha 00017, dejaré su canal de Wattpad en la descripción para que lo vayan a apoyar. Sin más que decir, que comience el fic. Capítulo 16. Se acabó. Izuku llegó al parque tan rápido que su cuerpo apenas tuvo tiempo de reaccionar cuando se detuvo. El viento todavía rugía a su alrededor, levantando hojas secas, moviendo las ramas de los árboles, haciendo crujir el mundo como si también él estuviera inquieto. Sus pies tocaron el suelo con fuerza. Y entonces, todo regresó. No fue un recuerdo aislado. No fue una imagen borrosa. Fue una ola. Una gigantesca, violenta y cálida ola de recuerdos que lo golpeó directo al pecho. Izuku llevó una mano a su corazón, respirando con dificultad. Izuku, jadeando. Vio risas. Dos niños corriendo por el pasto, él con las rodillas raspadas, ella con el cabello rosado claro desordenado por el viento. Vio cómo tropezaban y caían, riendo, sin importarles el dolor. Vio tardes enteras sentados en una banca vieja, compartiendo una bebida barata, hablando de héroes, de sueños imposibles. Vio cómo ella lo miraba. No como miran los niños. Lo miraba como si él fuera el centro de su mundo. Izuku dio un paso adelante, luego otro, caminando lentamente mientras los recuerdos seguían cayendo sobre él. Recordó cómo ella siempre iba a buscarlo. Siempre. Aunque lloviera. Aunque hiciera frío. Aunque él no tuviera nada que ofrecer más que su compañía. Recordó sus sonrisas. Recordó sus manos pequeñas aferrándose a la manga de su sudadera. Niña, riendo. Izuku, espera. Izuku niño. Corre más rápido. El presente se mezcló con el pasado. El parque parecía exactamente igual, y al mismo tiempo, completamente distinto. Izuku siguió caminando hasta que sus pies lo llevaron, casi sin pensarlo, al último lugar donde se habían visto. El campo de flores. Las flores rosas claras se extendían frente a él, meciéndose suavemente con el viento nocturno. El mismo tono. El mismo aroma suave y dulce que había quedado grabado en su memoria sin que él lo supiera. Izuku sintió un nudo en la garganta. Izuku, en voz baja. Aquí era. Vio otro recuerdo. Ella sentada entre las flores, arrancando una y colocándola detrás de su oreja. Niña. Son bonitas, ¿verdad? Izuku niño. Sí. Niña, sonriendo. Son nuestras favoritas. Izuku cerró los ojos con fuerza. El peso de todo aquello fue demasiado. No cayó de rodillas, pero estuvo a punto. Respiró hondo. Izuku. Aquí estoy, su voz tembló, casi rota. No hubo respuesta. El viento siguió moviendo las flores. Izuku apretó los puños. Izuku, alzando la voz. Aquí estoy. Su eco se perdió entre los árboles. Nada. El corazón le latía con fuerza, no por miedo, sino por certeza. Izuku dio un paso más dentro del campo. Izuku, gritando. Aquí estoy. Esta vez, su voz fue firme. Decidida. Y entonces, escuchó pasos. No fueron rápidos. No fueron torpes. Eran tranquilos. Seguros. Izuku se giró lentamente, mirando hacia la línea de árboles. Izuku. Ya lo sé. El silencio se volvió pesado. Izuku. Ya sé quién eres. El viento cambió de dirección. Desde la oscuridad, una voz suave respondió. Voz. Ya era hora. Izuku tragó saliva. Izuku. Te recordé. Los pasos se acercaron. Las sombras se movieron, como si algo dentro de ellas respirara. Voz. Siempre supe que lo harías. Izuku. No fue fácil, la figura empezó a separarse de la oscuridad. Primero una silueta. Luego el contorno del cabello, largo, rosado claro, moviéndose como si estuviera hecho de algo más ligero que el aire. Izuku sintió un escalofrío recorrerle la espalda. Izuku. Lo siento, la figura se detuvo justo al borde de la luz de la luna. Voz. ¿Por olvidarme? Izuku. Por todo. La chica dio un paso más. Las nubes sobre ellos parecieron moverse lentamente, como respondiendo a su presencia. Izuku alzó la mirada. Y la vio. Mawata salió de la sombra de los árboles con una sonrisa tranquila, demasiado tranquila. Sus ojos brillaban con una intensidad que no coincidía con la calma de su expresión. Mawata. Hola, Izuku. La noche contuvo el aliento. Ambos se miraron. No había grillos. No había viento.
No había pasos lejanos ni luces de la ciudad. Solo ellos dos, y la luna observándolos desde lo alto, redonda, pálida, silenciosa. Las flores rosas claras se mecían apenas, como si el mundo mismo contuviera la respiración. Izuku dio un paso al frente. Despacio. Con cuidado. Cada movimiento estaba calculado. No porque tuviera miedo de ella, sino porque sabía que cualquier palabra maldicha podía romper algo que ya estaba peligrosamente fracturado. Izuku, respira hondo, forzando calma. Es bonito. Mawata inclinó ligeramente la cabeza. Izuku. El campo. Con la luz de la luna, se ve hermoso. Mawata sonrió. No fue una sonrisa grande. No fue exagerada. Fue suave. Demasiado suave. Mawata. Lo es. Siempre lo fue. Izuku tragó saliva. Izuku. Mawata, dio otro paso. Izuku. Lo siento. Lo siento de verdad por haberte olvidado. La sonrisa de Mawata no desapareció. Se amplió apenas, de una forma que hizo que algo en el estómago de Izuku se retorciera. Mawata. No importa. Izuku frunció ligeramente el ceño. Izuku. Sí importa. Mawata dio un pequeño giro, extendiendo una mano y dejando que sus dedos rozaran las flores. Mawata. Si importara, no estarías aquí recién ahora. Izuku sintió el golpe. Izuku. Estoy aquí ahora. Mawata lo miró. Sus ojos brillaban, no de alegría, sino de algo más profundo. Algo posesivo. Algo que no soltaba. Mawata. Lo sé. Por eso estoy feliz. Esa frase. Esa maldita frase. Izuku dio otro paso, acortando la distancia, sin dejar de observarla. Izuku. Mawata, tienes que parar. La sonrisa de ella se volvió peligrosa. Mawata. ¿Parar? Izuku. Antes de que hagas algo estúpido. Antes de que lastimes a alguien más. El silencio cayó como una losa. Mawata dejó de acariciar las flores. Levantó la mirada lentamente. Mawata. Es un poco tarde para eso, ¿no crees? Izuku sintió un escalofrío recorrerle la espalda. Izuku. Aún no. Siempre hay tiempo para, Mawata, interrumpiendo, con dulzura venenosa. Ya lastimé a mucha gente, Izuku. Izuku se quedó quieto. Mawata dio un paso hacia él. Luego otro. Mawata. Lo hice para protegerte. Izuku. Eso no es protección. Mawata inclinó la cabeza, como una niña curiosa. Mawata. Claro que lo es. Te alejé de personas que no te merecían. Izuku apretó los puños. Izuku. No decides eso. Nunca lo hiciste. Mawata rió suavemente. No fue una risa alegre. Fue baja. Controlada. Íntima. Mawata. Siempre fuiste así. Creyendo que puedes cargar con todo solo. Izuku. Mawata, ella lo miró directamente a los ojos. Mawata. ¿Sabes qué fue lo que más me dolió? Izuku no respondió. Mawata. No fue que nos separáramos. Sus pasos crujieron sobre la hierba. Mawata. Entré a secundaria. Tú seguiste en primaria. Izuku sintió cómo el recuerdo se asentaba. Mawata. Pensé que era temporal. ¿Qué esperarías? Izuku. Era un niño, Mawata. Yo también lo era. Se detuvo frente a él, a solo unos pasos. Mawata. Regresé. Quería verte. Quería volver a estar contigo. Sus labios temblaron apenas, pero su sonrisa seguía ahí. Mawata. Y te vi. Izuku. Mawata. Riendo. Jugando. Con otra chica. El aire se volvió pesado. Mawata. Ese día, decidí no hacer nada. Izuku. Mawata. Pero los días pasaron. Y tú no miraste atrás ni una sola vez. Izuku. No sabía que estabas ahí, Mawata. Lo sé. Sus ojos se oscurecieron. Mawata. Entonces pensé, si elimino lo que te distrae, volverás conmigo. Izuku. ¿Qué hiciste? Mawata sonrió. Mawata. La ataqué. El mundo se inclinó. Izuku. Mawata. Quería ver si me recordarías. Si vendrías a buscarme. Si volverías a ser mío. Izuku sintió náuseas. Izuku. ¿La mataste? Mawata. Sí. Lo dijo sin temblar. Sin culpa. Izuku dio un paso atrás. Izuku. Mawata, eso, Mawata. No funcionó. Sus ojos se clavaron en él. Mawata. Así que encontraste otra amiga. Izuku. Para, Mawata. Y otra. Y otra. La voz de Mawata se volvió más suave, más peligrosa. Mawata. 7 personas, Izuku. El silencio fue absoluto. Mawata.
7 vidas. Por nuestro amor. Izuku sintió que el pecho le ardía. Izuku. Eso no es amor. Mawata. Claro que lo es. Se acercó un poco más. Mawata. Tú eres mío. Siempre lo fuiste. Izuku. No puedes decidir eso matando gente. Mawata. Y ellas sí pueden decidir tocarte. ¿Besarte? ¿Tenerte cerca? Izuku. Basta. Su voz retumbó. Mawata se detuvo. Izuku respiraba agitado. Izuku. Recapacita. Vuelve a ser quien eras. Mawata. ¿Quién? Izuku. La Mawata que conocí. La niña dulce. La que sonreía sin miedo. Mawata lo miró largo rato. Luego negó lentamente con la cabeza. Mawata. Ya no soy una niña. Izuku dio un paso adelante, desesperado. Izuku, alzando la voz. Sí lo eres. Las flores temblaron. Izuku. En algún lugar dentro de ti, sigue estando esa niña. La que salvé ese día. La que sonreía aunque tenía miedo. Mawata lo observó. Su sonrisa tembló, solo un segundo. Pero volvió. Más firme. Más peligrosa. Mawata. Esa niña murió por ti. La luna brilló con fuerza. Y el silencio volvió a caer entre ambos. Izuku negó con la cabeza. Una vez. 2 veces. Como si el simple gesto pudiera deshacer lo que acababa de escuchar. No. No podía ser verdad. Su pecho subía y bajaba con dificultad, como si el aire se hubiera vuelto demasiado espeso para entrar en sus pulmones. Sus manos temblaban, no por miedo, sino por rechazo. Rechazo absoluto a aceptar que la Mawata que había guardado en algún rincón de su corazón ya no existía. Izuku, con la voz rota, casi suplicante. No, eso no eres tú. Mawata lo observó en silencio. No había enojo en su rostro. No había culpa. Solo paciencia. La paciencia de alguien que ya había decidido cómo terminaría todo. Mawata dio un paso lento sobre las flores, aplastando algunas sin siquiera mirarlas. Mawata. Aún falta, Izuku. Él alzó la vista. Izuku. Falta. Mawata sonrió con suavidad, ladeando un poco la cabeza, como si estuviera compartiendo un secreto íntimo. Mawata. Tus hijas del futuro. Y sus madres. Las palabras cayeron una por una. Izuku sintió que el mundo se inclinaba. Izuku. ¿Qué estás diciendo? Mawata se acercó un poco más, sin invadir aún su espacio. Mawata. Cuando acabe con ellas, cuando ya no quede nadie más que te ate a este mundo, entonces estarás solo. Sus ojos brillaron. Mawata. Y así podremos estar juntos. Como siempre debió ser. Izuku apretó los dientes. Izuku. Eso es una locura. Mawata. No. Se detuvo frente a él. Mawata. Es amor. Izuku negó con la cabeza con más fuerza. Izuku. Eso no es amor, Mawata. Eso es obsesión. Ella no se ofendió. Al contrario, parecía complácida. Mawata. Llámalo como quieras. Entonces dio un paso atrás y metió la mano en el bolsillo de su abrigo. Izuku tensó el cuerpo al instante. No sabía qué esperar. Mawata sacó un celular. Negro. Simple. Sin adornos. Y sin decir nada, lo lanzó. Izuku lo atrapó por reflejo. El peso del objeto en su mano se sintió insoportable. Izuku. ¿Qué es esto? Mawata. Mira. Izuku dudó. Una parte de él gritaba que no quería saber. Que nada bueno podía salir de aquello. Pero sus dedos se movieron solos. La pantalla se encendió. Y lo vio. Una fotografía. Mawata estaba sentada en lo que parecía una habitación iluminada por la luz del atardecer. Sonreía, sosteniendo en brazos a una niña pequeña, de no más de 4 años. El cabello de la niña era rosado claro, con mechones verdes que se mezclaban entre los rizos suaves. El corazón de Izuku se detuvo. Eran sus colores. Los ojos de la niña, grandes, brillantes, estaban llenos de miedo. No lloraba. No gritaba. Solo se aferraba a la ropa de Mawata como si el mundo fuera demasiado grande y demasiado cruel. Izuku sintió un nudo violento en la garganta. Izuku, en un susurro. ¿Qué? Sus dedos se apretaron alrededor del celular. Izuku levantó la mirada, con los ojos encendidos de furia y terror. Izuku. ¿Qué le hiciste? Mawata negó lentamente con la cabeza, sonriendo. Mawata. Nada. Izuku. La secuestraste. El viento se levantó con fuerza. Las flores se agitaron. Mawata dio un pequeño paso hacia él. Mawata. No. Izuku. Entonces dime qué es esto.
Mawata inclinó la cabeza, como si la pregunta le pareciera adorable. Mawata. Es nuestra hija, Izuku. El mundo se rompió. Izuku sintió como algo se desgarraba dentro de él. Izuku. Eso es imposible. Mawata. En el futuro no lo es. Izuku bajó la mirada a la pantalla otra vez. La niña seguía mirando a la cámara, como si pudiera verlo. Como si le pidiera ayuda. Izuku apretó el celular con tanta fuerza que sus nudillos se pusieron blancos. Izuku. Ella está asustada. Mawata. Porque sabe lo que debe pasar. Izuku. Eso no es normal. Mawata. Nada de lo importante lo es. El aire se volvió irrespirable. Izuku dio un paso atrás. Izuku. Todo esto se te fue de las manos. Mawata. No. Dio otro paso. Mawata. Te di opciones. Izuku alzó la mirada. Mawata levantó 2 dedos, con calma. Mawata. Primera opción. Se acercó un poco más. Mawata. Tú y yo nos escapamos. Muy lejos. Donde nadie pueda encontrarnos. Sus ojos se suavizaron. Mawata. Vivimos felices. Y si haces eso, salvarás a esas mujeres. Su sonrisa se volvió torcida. Mawata. A esas perras. Izuku sintió asco. Mawata bajó un dedo. Mawata. Segunda opción. El silencio pesó toneladas. Mawata. Mátame. Izuku se quedó inmóvil. Mawata. Si lo haces, todo termina. Yo me detengo. Sus ojos no parpadearon. Mawata. Mi querido Izuku. Izuku negó de inmediato. Izuku. No. Mawata. Elige. Izuku. No voy a elegir ninguna. Mawata frunció apenas el ceño. Izuku. Tiene que haber otra forma. Siempre hay otra forma. Dio un paso hacia ella. Despacio. Con cuidado. Izuku. Mírame. Mawata dudó. Izuku. Mawata, escúchame. La expresión de ella vaciló. Por un segundo, solo uno, la sonrisa desapareció. Sus ojos se humedecieron. Mawata, en un hilo de voz. Izuku, él sintió esperanza. Izuku. Vuelve. Aún puedes volver. Ella alzó una mano, temblorosa. Mawata. El viento se calmó. Las flores dejaron de moverse. Por un instante, era la niña que él recordaba. Pero entonces, sus dedos se tensaron. Su mirada se endureció. Y la sonrisa regresó. Más amplia. Más peligrosa. Mawata. No quiero volver. Dio un paso brusco y tomó el rostro de Izuku entre sus manos. Mawata. Quiero quedarme contigo. Se inclinó. Intentó besarlo. Izuku reaccionó al instante. One for All estalló en su cuerpo. En un parpadeo, ya no estaba ahí. El aire crujió donde había estado. Izuku apareció a varios metros, respirando con dificultad. No levantó los puños. No adoptó postura de combate. Solo la miró, con dolor. Izuku. No quiero pelear contigo. Mawata se quedó quieta. Luego rió suavemente. Mawata. Entonces, esto va a dolerte más que a mí. La luna brilló con fuerza. Y la noche, una vez más, eligió no intervenir. El aire cambió. No fue inmediato, pero Izuku lo sintió en la piel, como una presión invisible que le recorrió los brazos y la espalda. El viento dejó de ser una simple corriente nocturna y se volvió denso, pesado, como si el cielo mismo estuviera descendiendo. Las nubes comenzaron a moverse. No despacio. No de forma natural. Se arremolinaron unas con otras, formando capas gruesas que giraban sobre el campo de flores. La luna quedó parcialmente oculta, bañando el lugar en una penumbra inquietante. Las sombras se alargaron y el aroma dulce de las flores fue reemplazado por un olor húmedo, cargado de electricidad. Izuku levantó la mirada. Izuku. Mawata, ella ya no estaba quieta. Sus pies apenas tocaban el suelo mientras las corrientes de aire la elevaban unos centímetros. Su cabello rosado claro flotaba a su alrededor, mezclándose con el gris oscuro de las nubes que descendían obedientes. Mawata cerró los ojos. Y cuando los abrió, ya no había duda. El Kirk estaba activo. Las nubes respondían a su respiración, expandiéndose y contrayéndose como un organismo vivo. Giraban, se comprimían, y luego se lanzaban en ráfagas violentas. Izuku retrocedió justo a tiempo. Una masa de aire comprimido pasó silbando donde su cabeza había estado un segundo antes, arrancando flores de raíz y lanzándolas por los aires como si fueran polvo. Izuku no activó One for All de inmediato. No quería. No podía.
Se movía rápido, sí, pero con contención, esquivando por centímetros, girando el cuerpo, usando su velocidad solo para evitar el impacto directo. Izuku. Detente. Otra ráfaga. El suelo se agrietó cuando el aire golpeó con fuerza. Izuku rodó sobre el pasto húmedo, incorporándose de inmediato. Izuku. Mawata, por favor. Recuerda. Ella descendió lentamente, flotando frente a él, con los brazos extendidos a los lados. Mawata. ¿Recordar? El viento se arremolinó a su alrededor. Mawata. Los recuerdo perfectamente. Sus ojos brillaron con intensidad. Mawata. Cada risa. Cada promesa. Cada momento. Otra ráfaga salió disparada. Izuku saltó, impulsándose hacia atrás. Mawata. A diferencia de ti, mi querido Izuku, las nubes se cerraron un poco más. Mawata. Yo nunca olvidé. Izuku aterrizó con dificultad, clavando una rodilla en el suelo para estabilizarse. Izuku. Mawata. Tú sí. Las palabras dolieron más que cualquier ataque. Mawata. Olvidaste todos esos recuerdos. Olvidaste todo lo que éramos. El viento golpeó el pecho de Izuku, empujándolo varios metros hacia atrás. Se deslizó por el suelo hasta detenerse cerca del borde del campo de flores. Izuku se levantó con dificultad. Izuku. Tienes razón, Mawata se detuvo un instante. Izuku bajó la mirada. Izuku. Te olvidé. Las nubes vacilaron apenas. Izuku. Me olvidé de alguien importante para mí, desde que era solo un niño. El viento se calmó un poco. Izuku alzó la vista, mirándola de frente. Izuku. Y eso fue un error. Mawata apretó los labios. Izuku dio un paso adelante. Izuku. No voy a olvidarte otra vez. Mawata frunció el ceño. Izuku. Pero necesito que te calmes. Ella rió suavemente. Mawata. ¿Calmarme? Izuku respiró hondo. Izuku. Recuerda lo que me dijiste una vez. Las nubes se movieron lentamente. Izuku. Éramos niños. Estábamos sentados en esa banca vieja. Dio otro paso. Izuku. Tú me miraste, y dijiste algo que nunca entendí del todo. Mawata lo observó con atención. Izuku. El amor es lo único que tenemos, y sin él, en realidad nada importa. El viento tembló. Izuku. ¿Lo recuerdas? Mawata apretó los dedos. Izuku. ¿Y quién sabe en qué nos convertiríamos, si no lo tuviéramos? Silencio. Las nubes dejaron de girar. Izuku. Fueron tus palabras. El campo quedó quieto. Izuku. Esas palabras despertaron los recuerdos que yo había perdido. Fueron esas palabras las que hicieron que me acordara de ti, Mawata. Por un instante, solo por un instante, ella bajó los brazos. El viento se disipó. Las nubes se separaron lo suficiente para que la luna iluminara su rostro. Mawata parpadeó. Mawata, en voz baja. Izuku, su expresión cambió. Ya no había esa sonrisa torcida. Ya no había posesividad. Solo confusión y dolor. Mawata. Yo no quería que fuera así. Izuku dio un paso rápido hacia ella. Izuku. Aún podemos arreglarlo. Extendió la mano. Izuku. Ven conmigo. Ella dudó. Su mano tembló. Pero entonces, sus ojos se endurecieron. La sonrisa regresó. Más abrupta. Más violenta. Mawata. No. El viento explotó. Antes de que Izuku pudiera reaccionar, una masa de aire comprimido se lanzó directo hacia él. Intentó esquivar, activando One for All al último segundo, pero no fue suficiente. El impacto lo golpeó de lleno. Izuku salió despedido. Su cuerpo se estrelló contra el suelo con un sonido seco y brutal. El aire abandonó sus pulmones al instante, dejándolo sin aliento. Izuku quedó tendido, jadeando, con la visión borrosa. Mawata descendió lentamente, caminando hacia él entre las flores aplastadas. Mawata. Si no aceptas, entonces tendré que hacerte entender. Se arrodilló junto a él. Mawata. El amor a veces duele. Izuku intentó incorporarse, pero su cuerpo no respondió. Mawata alzó la mano. Las nubes se arremolinaron otra vez, listas para descargar todo su poder. Y entonces, ¡bang! El sonido atravesó la noche como un trueno seco. Un disparo. Mawata se estremeció. Su cuerpo giró violentamente hacia un lado. La sangre brotó de su hombro, manchando las flores de rojo oscuro. Mawata cayó al suelo con un gemido ahogado. Las nubes se disiparon de golpe. El silencio regresó. Izuku abrió los ojos con dificultad, completamente confundido. Izuku. ¿Qué? El eco del disparo aún flotaba en el aire.
Y desde algún punto lejano, oculto entre la oscuridad, alguien había intervenido. Izuku reaccionó antes de que su mente pudiera ordenar lo que acababa de pasar. El cuerpo le dolía. El pecho le ardía. La cabeza le zumbaba como si alguien hubiera golpeado el mundo desde adentro. Aún así, se puso de pie. Tropezó una vez, apoyando la mano en el suelo húmedo, y luego avanzó a toda prisa hacia Mawata. Ella estaba en el suelo, respirando con dificultad. La sangre se filtraba entre sus dedos, empapando las flores aplastadas bajo su cuerpo. Su rostro había perdido ese brillo peligroso. Ahora estaba pálida, vulnerable, humana. Izuku cayó de rodillas junto a ella. Izuku, jadeando. Mawata, no te duermas. Se quitó parte de la chaqueta con manos torpes y presionó la tela contra la herida de su hombro. La sangre seguía brotando, caliente, resbalando entre sus dedos. Izuku apretó más fuerte. Izuku. Mírame. Respira conmigo. Mawata abrió los ojos apenas. Mawata, débil. Izuku, el sonido de algo enorme rompiendo el aire lo obligó a alzar la vista. Un rugido profundo atravesó la noche. Las copas de los árboles se sacudieron violentamente y el viento volvió a levantarse, no por un kirk, sino por el peso de algo colosal descendiendo desde el cielo. Izuku giró la cabeza justo a tiempo para verla. Una silueta gigantesca cubrió la luna. Escamas. Alas inmensas. Ojos brillantes que reflejaban la luz nocturna. Ryukyu. La heroína dragón descendió con fuerza controlada, sus patas impactando el suelo y haciendo temblar el campo entero. La tierra se estremeció bajo su peso, levantando polvo, pétalos y hojas. Izuku entrecerró los ojos por el viento. Desde el lomo del dragón, varias figuras saltaron al suelo con movimientos precisos. Kaina. Nemuri. Yu. Shino. Ryukyu rugió una vez más y, envuelta en un destello de luz, volvió a su forma humana. No hubo tiempo para explicaciones. Las 4 heroínas corrieron de inmediato hacia Izuku. Nemuri fue la primera en llegar. Nemuri, alarmada. Izuku. Yu observó rápidamente el entorno, alerta, lista para cualquier amenaza. Shino se arrodilló al instante, evaluando a Mawata con ojos expertos. Y Kaina se detuvo frente a él. Sus ojos lo recorrieron de arriba a abajo, deteniéndose en la sangre, en su respiración agitada, en la forma en que sus manos temblaban mientras presionaba la herida. Kaina, con una sonrisa suave que no ocultaba la preocupación. Mírate, siempre metiéndote en problemas. Izuku levantó la vista, confundido. Izuku, jadeando. ¿Qué hacen aquí? Kaina se agachó a su lado sin dudarlo. Kaina. Tu mamá nos contó lo que estaba pasando. Nemuri cruzó los brazos, sería. Nemuri. Obviamente íbamos a venir. Yu asintió. Yu. No ibas a salir de esta solo. Izuku parpadeó varias veces, intentando procesar la situación. Izuku. Entonces, ¿fuiste tú? Kaina inclinó un poco la cabeza. Izuku. ¿El disparo? Kaina sostuvo su mirada. Kaina. Sí. No había orgullo en su voz. Tampoco culpa. Solo certeza. Kaina. Le apunté a la cabeza. Izuku sintió un escalofrío. Kaina ladeó la cabeza apenas, como si aquello fuera un detalle curioso. Kaina. Pero el viento cambió justo en el último segundo. Miró a Mawata. Kaina. Supongo que tuvo suerte. Nemuri dio un paso adelante. Nemuri. Izuku, tenemos que irnos. Izuku negó de inmediato. Izuku. No. Todas se quedaron quietas. Izuku miró a Mawata, inconsciente, respirando débilmente. Izuku. Tenemos que llevarla con nosotros. El ambiente se tensó. Yu frunció el ceño. Yu. ¿Estás bromeando? Shino negó con la cabeza. Shino. Izuku, esa chica es extremadamente peligrosa. Nemuri suspiró. Nemuri. No está en sus cabales. Izuku apretó los dientes. Izuku. Está herida. Yu. Y también es una asesina. Kaina permaneció en silencio unos segundos. Luego habló. Kaina. Si muere aquí, yo me hago responsable. Izuku levantó la cabeza bruscamente. Izuku. No. Kaina lo miró. Izuku. No voy a dejar que cargues con eso. Shino apoyó una mano en su hombro. Shino. Izuku, escúchame. Lo más seguro es dejarla aquí. Izuku negó con fuerza. Izuku. Ya la olvidé una vez. Ya la abandoné una vez. Las heroínas guardaron silencio. Izuku respiró hondo. Izuku. No lo haré de nuevo. Alzó la vista, mirándolas una por una. Izuku. Sé que suena estúpido.
Sé que no tiene sentido perdonar a alguien así. Su voz tembló. Izuku. Pero si fuéramos nosotros, si estuviéramos tan rotos como ella, apretó los puños. Izuku. ¿De verdad querríamos que nos dejaran solos, sin nadie que intente salvarnos? El silencio se volvió pesado. Ryukyu cerró los ojos un momento. Suspiró. Ryukyu. Siempre fuiste así. Abrió los ojos. Ryukyu. Demasiado humano. Su cuerpo volvió a transformarse, creciendo, cubriéndose de escamas una vez más. El dragón se inclinó con cuidado, extendiendo sus enormes brazos. Con delicadeza sorprendente, levantó a Mauata del suelo. Ryukyu. La llevaré al hospital. Izuku soltó el aire que no sabía que estaba conteniendo. Ryukyu desplegó las alas y, con un poderoso batir, se elevó hacia el cielo, perdiéndose entre las nubes junto con la figura inconsciente de Mauata. El campo quedó en silencio. Izuku dio un paso, y el mundo se le vino abajo. Sus piernas cedieron. Su cuerpo cayó hacia adelante. Kaina reaccionó al instante. Kaina, alarmada. Izuku. Lo atrapó antes de que tocara el suelo. Izuku, débil. Lo siento, sus ojos se cerraron. El peso de todo, finalmente lo alcanzó. Kaina sostuvo su rostro con cuidado. Kaina, suave. Siempre tan terco, Nemuri observó la escena en silencio. Shino exhaló lentamente. Yu miró al cielo, donde Ryukyu ya no se veía. La noche continuó. Pero nada volvería a ser igual. La luz fue lo primero que sintió. No dolor. No ruido. Solo luz. Blanca. Intensa. Demasiado limpia. Izuku frunció el ceño y soltó un gemido bajo mientras intentaba mover los dedos. El cuerpo le pesaba como si hubiera dormido durante días, y cada músculo protestó al mismo tiempo cuando intentó incorporarse. Abrió los ojos con lentitud. Techo blanco. Lámparas rectangulares. El suave pitido rítmico de una máquina. Izuku, en voz baja. Hospital, giró un poco la cabeza. El cuello le dolía, pero nada comparado con el vacío extraño que sentía en el pecho, como si algo enorme hubiera pasado y su cuerpo aún no lo hubiera alcanzado. Entonces, ya despertó. El grito resonó por el pasillo. Izuku apenas tuvo tiempo de parpadear. La puerta se abrió de golpe. Y el mundo colapsó. Papá. Papi. Una estampida literal entró a la habitación. Izuku apenas alcanzó a abrir la boca cuando varias figuras pequeñas se lanzaron sobre él sin piedad. Hadoka fue la primera, subiéndose a la cama con la energía de un rayo. Hadoka, emocionada. Papá está despierto. Rumika la siguió, gateando con torpeza y riendo. Rumika. Papá. Papá. Merina se acomodó con cuidado, abrazándolo del brazo. Merina, sonriendo. Hola, papá, Reimi se subió con timidez, abrazando su pecho sin decir nada. Aome se sentó cerca de su hombro, mirándolo con atención directa. Aome. Te desmayaste feo. Y entonces, papi. Eri se lanzó sin dudarlo, enterrando el rostro en su cuello. Eri, feliz. Papi. Izuku soltó un sonido ahogado. Izuku, jadeando, riendo. Esperen, chicas. Pero ya era tarde. Tenía 6 niñas encima. La cama crujió peligrosamente. Izuku quedó completamente aplastado, sin aire, con el rostro rojo y una risa nerviosa escapándosele sin poder evitarlo. Izuku, riendo. Oigan. No puedo respirar. Desde los lados de la cama, otras figuras observaban con una mezcla de alivio, preocupación y sonrisas contenidas. Tokuna ajustó sus lentes con el ceño fruncido. Tokuna. Deberían bajarse. Su presión sanguínea, Kurona cruzó los brazos. Kurona. 5 segundos más. Meika se inclinó, examinando los monitores. Meika. Interesante, sus signos vitales están. Shizuku observaba en silencio, serena. Shidora se llevó una mano al pecho, aliviada. Ryuka sonrió ampliamente. Ryuka. Sabía que estaría bien. Tomoka se inclinó hacia adelante. Tomoka. Oye, ¿está consciente o solo son reflejos? Aozora respiró hondo, relajándose. Izuna observaba sin decir nada, pero sin apartar la mirada. Yuzuku hablaba sin parar. Yuzuku. Papá, no sabes lo preocupado que estaba todo el mundo, yo les dije que... Ochako apareció rápidamente en la puerta. Ochako, alzando la voz. Chicas. Nemuri la acompañaba, con los brazos cruzados. Nemuri. Dejen respirar al paciente. Melissa asintió desde atrás. Melissa. O se nos vuelve a desmayar. Las pequeñas protestaron. Hadoka. Pero está despierto.
Rumika. 5 abrazos más. Ochako suspiró. Ochako. Afuera, todas. Las niñas se quejaron, pero poco a poco fueron bajando de la cama. Eri fue la última en soltarse. Eri, puchero. Papi, Izuku sonrió con suavidad. Izuku. Estoy bien. Eri asintió y salió con las demás. La habitación quedó en silencio. Solo Izuku y Ochako. Ella se acercó despacio, sentándose en la silla junto a la cama. Ochako lo observó unos segundos antes de hablar. Ochako. ¿Cómo te sientes? Izuku respiró hondo. Izuku. Cansado. Pero bien. Ochako frunció ligeramente el ceño. Ochako. No debiste guardarte todo lo que estaba pasando. Izuku bajó la mirada. Izuku. Lo sé, sus dedos se entrelazaron sobre la sábana. Izuku. Pensé que podía hacerlo por mi cuenta. Ochako negó con suavidad. Ochako. No tienes que cargar con todo solo. Izuku cerró los ojos un instante. Izuku. Perdón. El silencio se volvió cómodo, pero pesado. Izuku abrió los ojos. Izuku. Ochako, ¿qué pasó con Mawata? Ochako suspiró. Ochako. Está en recuperación. Izuku tensó el cuerpo apenas. Ochako. Recovery Girl ayudó bastante. Va a sobrevivir. Izuku asintió lentamente. Ochako. Cuando se recupere, irá a prisión psiquiátrica. Izuku cerró los ojos. Izuku. Lo sé. Era lo correcto. Aunque doliera. Izuku respiró hondo. Izuku. Mawata dijo algo más. Ochako levantó la mirada. Izuku. Dijo que llegó una hija mía, y de ella. Ochako no se sorprendió. Ochako. Lo sabemos. Izuku abrió los ojos. Ochako. La policía intervino cuando explicamos lo que sabíamos. Revisaron todo lo que tenía. Izuku tragó saliva. Ochako. La encontraron. Izuku sintió que el corazón le daba un vuelco. Ochako. Estaba asustada. Muy asustada. Izuku apretó las sábanas. Ochako. Pero ahora está a salvo. Se levantó lentamente. Ochako. De hecho, está aquí. Se acercó a la puerta. Ochako. Nejire. La puerta se abrió. Nejire entró con una sonrisa suave, cargando en brazos a una niña pequeña. Tenía el cabello rosado claro, suave, con mechones verdes que brillaban bajo la luz blanca del hospital. Sus brazos rodeaban el cuello de Nejire, pero sus ojos miraban a Izuku. Nejire se agachó un poco. Nejire, dulce. Mira, aquí está papá. La niña abrió los ojos con sorpresa. Lo miró fijamente. Durante un segundo que pareció eterno, y luego, papá. Se lanzó. Izuku reaccionó por instinto. Abrió los brazos. La recibió. La abrazó. Sintió su pequeño cuerpo temblar contra el suyo. Izuku, suave. Tranquila, estoy aquí. La niña enterró el rostro en su pecho. Izuku respiró hondo. Izuku. ¿Cómo te llamas? La niña levantó un poco la cabeza. Niña. Fuaka. Izuku sonrió. Izuku. Es un nombre bonito. Fuaka sonrió apenas. Fuaka. Fuaka Midoriya Fua. Izuku rió suavemente. Izuku, riendo. Vaya, Fuaka lo observó con curiosidad. Fuaka. Papá, Izuku. ¿Sí? Fuaka ladeó la cabeza. Fuaka. Te ves muy joven. Izuku soltó una risa más abierta. Izuku, riendo. Eso dicen todos. Fuaka se acomodó mejor entre sus brazos. Y por primera vez desde que despertó, Izuku sintió paz. Una semana después, el cielo sobre Musutafu estaba cubierto por una capa gris uniforme. No llovía. No había viento fuerte. Pero el aire se sentía denso, como si la ciudad misma supiera a dónde iba Izuku. El edificio de la prisión psiquiátrica se alzaba frente a él, sobrio, frío, sin adornos. Muros altos, ventanas estrechas y una sensación constante de que todo allí estaba diseñado para que nadie olvidara dónde se encontraba. Izuku caminó por el pasillo principal con pasos firmes, aunque por dentro sentía cada latido golpeándole las costillas. El eco de sus propios pasos lo acompañaba. Al doblar el último corredor, los vio. Detective Tsukauchi estaba apoyado contra la pared, revisando unos documentos. Alzó la vista apenas Izuku se acercó y asintió en silencio. A su lado estaban Nezu, con las manos detrás de la espalda y la mirada pensativa. Aizawa, recargado contra la pared con los brazos cruzados, ojeras profundas marcando su rostro. Olmig, en su forma delgada, serio como pocas veces. Y Recovery Girl, apoyada en su bastón, observándolo todo con atención clínica. Izuku se detuvo frente a ellos.
Izuku, con respeto. Gracias por venir. Tsukauchi guardó los documentos. Tsukauchi. Era lo mínimo. Izuku respiró hondo. Izuku. ¿Cómo está, Mawata? El detective no respondió de inmediato. Miró a Recovery Girl, luego a Nezu, y finalmente volvió a fijar la mirada en Izuku. Tsukauchi. Fue sentenciada por los 7 homicidios. Las palabras cayeron pesadas. Tsukauchi. Pero debido a que los cometió siendo menor de edad, se salvó de la pena de muerte. Izuku asintió lentamente, como si ya lo supiera, aunque escucharlo seguía doliendo. Recovery Girl dio un pequeño paso al frente. Recovery Girl. La joven Fua no se encuentra bien mentalmente. Izuku levantó la mirada. Recovery Girl. Presenta un trastorno disociativo severo. 2 personalidades claramente diferenciadas. Izuku cerró los ojos un instante. Tsukauchi continuó. Tsukauchi. No podemos esperanzarnos a una recuperación completa. Izuku abrió los ojos. Tsukauchi. No saldrá de aquí. Sus visitas estarán estrictamente supervisadas. El pasillo pareció volverse más estrecho. Tsukauchi. Se quedará encerrada, por un largo tiempo. Aizawa habló entonces, con la voz grave y cargada de cansancio. Aizawa. Vendré a verla. Todos lo miraron. Aizawa. Fue mi alumna. Apretó un poco más los brazos. Aizawa. Y fallé. No supe ver quién era realmente. Nadie lo contradijo. Izuku dio un paso adelante. El vidrio de observación estaba frente a él. Del otro lado, una habitación completamente blanca. Sin ventanas. Sin adornos. Sin nada que pudiera llamarse hogar. Mawata estaba sentada a la mesa, con las manos descansando sobre la superficie. Vestía el uniforme claro del lugar, simple, sin personalidad. Su cabello rosado claro caía sobre sus hombros con un orden extraño, como si alguien lo hubiera acomodado con demasiado cuidado. No había marcas visibles de la herida. No había señales de violencia. Solo quietud. Izuku la observó en silencio. Ella no podía verlo. El vidrio era de doble vista. Aún así, Mawata sonrió. No una sonrisa grande. No una sonrisa peligrosa. Una sonrisa suave. Como si supiera. Como si pudiera sentirlo. Izuku sintió un nudo en el pecho. Izuku, en voz baja. Siempre igual. Nezu habló suavemente. Nezu. Algunas personas perciben presencias que ya no deberían sentir. Izuku no respondió. Sus ojos seguían fijos en ella. Izuku respiró hondo. Izuku. ¿Puedo hablar con ella? El silencio se extendió entre los adultos. All Might dio un paso al frente. All Might. Midoriya. Izuku giró la cabeza. All Might. ¿Estás seguro? Izuku no dudó. Izuku. Sí. All Might lo miró unos segundos más. Luego asintió. Tsukauchi suspiró. Tsukauchi. De acuerdo. Se acercó a la puerta. Tsukauchi. Pero será supervisado. Izuku asintió. La puerta se abrió con un sonido metálico. Izuku entró. El aire dentro de la habitación era distinto. Más frío. Más pesado. Mawata levantó la vista lentamente. Sus ojos se iluminaron al verlo. Mawata, sonriendo. Izuku, la puerta se cerró detrás de él. Por un segundo, el tiempo se plegó sobre sí mismo. Ahí estaban. Él con 16 años. Ella con 17. Pero la imagen se superpuso con otra. 2 niños. 6 y 7 años. Sentados uno frente al otro. Antes, ambos sonreían. Ahora, solo ella lo hacía. Izuku permaneció serio. Se acercó a la mesa con pasos lentos y se sentó frente a ella. Mawata lo observó con atención, inclinando un poco la cabeza. Mawata. ¿Viniste? Izuku sostuvo su mirada. Izuku. Sí. Mawata apoyó los codos sobre la mesa. Mawata. Sabía que lo harías. Izuku no respondió de inmediato. El silencio entre ambos era espeso, cargado de recuerdos que ninguno se atrevía a nombrar. Mawata rompió el silencio. Mawata. ¿Te duele verme aquí? Izuku respiró hondo. Izuku. Me duele saber que llegamos a esto. Mawata sonrió un poco más. Mawata. A mí no. Izuku frunció ligeramente el ceño. Izuku. No tienes que fingir. Ella lo miró fijamente. Mawata. No finjo. Se recargó en la silla. Mawata. Estoy contigo. Eso es suficiente. Izuku apretó los puños debajo de la mesa. Izuku. No es suficiente. Mawata ladeó la cabeza. Mawata. Para mí sí. El silencio volvió a caer.
A través del vidrio, las figuras adultas observaban sin intervenir. Izuku alzó la mirada. Izuku. Mawata, esto no es amor. Ella no se molestó. Mawata. Siempre dices eso. Izuku. Porque es verdad. Mawata apoyó la barbilla en su mano. Mawata. Tal vez. Sonrió. Mawata. Pero aún así, aquí estás. Izuku no negó. El paralelismo era cruel. Antes, él sonreía y ella lo seguía. Ahora, ella sonreía, y él cargaba con todo el peso del pasado. La habitación blanca parecía encogerse. Y por primera vez desde que cruzó esa puerta, Izuku entendió que algunas historias no se rompen. Solo se quedan suspendidas. Izuku respiró hondo antes de volver a hablar. No era miedo lo que sentía. Era algo más pesado. Responsabilidad. Izuku. Ya sabes cuál es tu situación, ¿verdad? Mawata no apartó la mirada de él. Sus ojos brillaban con una calma inquietante. Mawata. Claro que lo sé. Sonrió, ladeando la cabeza. Mawata. Estoy bien con eso. Su sonrisa se ensanchó apenas un poco. Mawata. Así tus queridas perras se salvarán de mí. Las palabras fueron afiladas, dichas con ligereza, como si hablara del clima. Izuku cerró los ojos un segundo. Suspiró. Izuku. No digas eso. Ella chasqueó la lengua. Mawata. ¿Por qué no? Es verdad. Izuku abrió los ojos y la miró directamente. Izuku. ¿Por qué no es quien eres? Mawata arqueó una ceja, divertida. Mawata. Ah, no. Izuku apoyó ambas manos sobre la mesa. Izuku. Mawata, puedo hablar con la verdadera tú. Por primera vez desde que entró, Mawata rió. Una risa clara, pero hueca. Mawata. ¿La verdadera? Se inclinó hacia adelante. Mawata. Izuku, yo soy la verdadera. Izuku negó lentamente con la cabeza. Izuku. No. Ella se quedó quieta. Izuku levantó la vista, y su voz comenzó a temblar, no por miedo, sino por memoria. Izuku. La verdadera Mawata era alguien increíble. Mawata frunció ligeramente el ceño. Izuku. Esta semana, he estado recordando. Mawata abrió la boca para interrumpirlo. Izuku no se detuvo. Izuku. Recordando a esa niña. Su voz se suavizó. Izuku. A la niña que jugaba conmigo todos los días en el parque. Los dedos de Mawata se tensaron sobre la mesa. Izuku. A la niña que me perseguía mientras corríamos entre el campo de flores, riéndose, cayéndose, levantándose sin importar nada. Mawata apretó los labios. Izuku. A la niña que salve de ser golpeada. El aire se volvió pesado. Izuku. A la niña que me hacía reír, y también llorar. Mawata bajó un poco la mirada. Izuku. La niña que se preocupaba por todos. Incluso por mí, cuando yo no sabía cómo preocuparme por mí mismo. Izuku tragó saliva. Izuku. Esa era la verdadera Mawata. Mawata levantó la cabeza bruscamente. Mawata. Cállate. Golpeó la mesa con la palma. Izuku no se movió. No alzó la voz. Izuku. Esa es la que recuerdo. La que sigo recordando. Mawata negó con fuerza. Mawata. No existe. Izuku. Sí existe. Mawata se levantó de golpe. La silla cayó hacia atrás con un ruido seco. Mawata. Murió el día que me olvidaste. Izuku sintió el golpe directo en el pecho. Izuku. Tienes razón. Mawata se quedó inmóvil. Izuku. Me olvidé de ella. El silencio se volvió absoluto. Izuku. Me olvidé de ti. Mawata apretó los puños. Izuku. Y no hay nada que pueda hacer para cambiar eso. Levantó la mirada. Izuku. El pasado no se puede borrar. Respiró hondo. Izuku. Pero sí se puede aprender a vivir con él. Mawata temblaba. Izuku. Esta vez, no te olvidaré. Sus ojos se humedecieron. Izuku. No olvidaré nada de esto. Ni de ti. Mawata dio un paso atrás, como si las palabras la empujaran. Su respiración se volvió irregular. Mawata. No, no me mires así. Izuku se levantó lentamente. Izuku. Yo sé que estás ahí. Mawata negó una y otra vez. Mawata. No hay nadie más. Izuku. Sí la hay. Se acercó un poco más, sin cruzar la línea de seguridad. Izuku. Puede que esté rota. Puede que esté asustada. Puede que esté cansada. Su voz se quebró. Izuku. Pero sigue ahí. Mawata se llevó las manos a la cabeza. Mawata. Basta. Izuku. Tomará tiempo. Ella respiraba agitadamente.
Izuku. Mucho tiempo. Izuku. Pero sé que puedes volver a ser quien eras. Mawata cayó de rodillas. Sus hombros se sacudían. Izuku. ¿Lo escuchas, Mawata? Se agachó a su altura. Izuku. Sé que sigues ahí. Por un instante, solo por un instante, sus ojos cambiaron. Ya no había locura. Ya no había odio. Solo confusión. Mawata, en un susurro. Izuku, el momento duró poco. Demasiado poco. Ella se apartó bruscamente. Mawata. No vuelvas. Se abrazó a sí misma. Mawata. La Mawata que quieres, no va a volver. Izuku permaneció ahí. Izuku. Tal vez no como antes. Mawata levantó la mirada. Izuku. Pero puede volver de otra forma. Izuku. Hay mucho de qué hablar. Se enderezó. Izuku. Por eso vendré todos los días. Mawata abrió los ojos con sorpresa. Izuku. Para no olvidarte nunca más. Su voz se volvió firme. Izuku. Y espero, dudó un segundo. Izuku. Que algún día, podamos estar juntos. Mawata sonrió, rota. Izuku. Pero no así. Izuku. Sino como la verdadera Mawata, la que alguna vez quise. El silencio volvió a llenar la habitación blanca. Desde el otro lado del vidrio, los adultos observaban sin intervenir. Mawata se sentó lentamente en el suelo. Mawata. Eres cruel, Izuku. Izuku. Lo sé. Mawata. Dar esperanza, es lo peor que puedes hacerle a alguien como yo. Izuku. Aún así, lo haré. La puerta comenzó a abrirse. El tiempo de visita había terminado. Izuku dio un paso atrás. Mawata lo miró por última vez. Mawata, en voz baja. No faltes mañana. Izuku se detuvo. Sin voltearse, respondió. Izuku. No lo haré. La puerta se cerró. Y por primera vez desde que entró a ese lugar, Izuku supo que esa promesa no era solo para Mawata. Era para él mismo. Fin de capítulo. Capítulo 17. Un adiós y un comienzo. La noche había caído sobre la residencia de la clase 1A, pero en la habitación de Izuku la luz seguía encendida. No era una luz cálida ni reconfortante. Era blanca, constante, casi quirúrgica, como si el cuarto se hubiera convertido en un laboratorio improvisado donde el tiempo mismo estaba siendo diseccionado. Izuku estaba sentado en el borde de la cama, inclinado hacia adelante, con los codos apoyados en las rodillas y las manos entrelazadas. Su mirada estaba fija en el suelo, pero su mente iba mucho más lejos, a lugares donde ni siquiera Olmig podría alcanzarlo. Frente a él, Mei Natsume estaba sentada en el escritorio, rodeada de cuadernos abiertos, tabletas encendidas y planos llenos de fórmulas imposibles. Melissa Shield estaba de pie junto a la ventana, con los brazos cruzados, observando cómo la noche parecía estancarse, como si incluso el cielo supiera que algo estaba mal. Y ahí estaban ellas. Meika, Shizuku y Tokuna. Las tres sentadas juntas, formando un pequeño triángulo silencioso, como si fueran un consejo antiguo encargado de dictar un veredicto que nadie quería escuchar. El ambiente era denso. No había risas. No había bromas. No había ese caos familiar que normalmente llenaba la habitación cuando las hijas del futuro se reunían. Había miedo. Izuku fue el primero en romper el silencio. Izuku. Fuaka, hoy volvió a desaparecer por unos segundos. Levantó la mirada, y por primera vez en mucho tiempo, sus ojos no tenían determinación heroica, sino una súplica desnuda. Izuku. Cuando intenté tomarle la mano, sentí como si se estuviera deshaciendo. Mei dejó de escribir. Melissa cerró los ojos. Tokuna fue quien habló primero. Tokuna, con voz baja, pero firme. Es lo que temíamos. Shizuku levantó la vista lentamente, su expresión tranquila contrastando con el peso de sus palabras. Shizuku. El proceso ya comenzó. Meika apretó los dientes, claramente frustrada. Meika. No debería pasar tan rápido, pero el sistema temporal está colapsando alrededor de ella. Izuku se levantó de golpe. Izuku. Entonces hay que arreglarlo. Su voz tembló. Izuku. Tiene 4 años. Es una niña. Tokuna no apartó la mirada. Tokuna. Papá, esa sola palabra hizo que Izuku se detuviera. Tokuna. Por eso tenemos que explicártelo todo. Aunque duela. Se acomodó las gafas y respiró hondo. Tokuna. Los cambios temporales no funcionan como una sola línea recta. Meika se levantó y comenzó a caminar de un lado a otro. Meika. El problema es que la mayoría de la gente cree que el tiempo es como un camino. Avanzas, retrocedes, corriges errores y listo.
Se detuvo frente a Izuku. Meika. Pero no es así. Shizuku continuó, con su tono sereno, casi didáctico. Shizuku. El tiempo es un sistema de causalidades frágiles. Y cuando introduces elementos que no pertenecen a una línea temporal, el sistema intenta corregirse. Tokuna. O borrar el error. Izuku sintió un escalofrío. Izuku. Error. Tokuna asintió lentamente. Tokuna. Fuaka no debería existir en esta línea temporal. El silencio cayó como un golpe. Tokuna. Para entenderlo, tienes que conocer las paradojas. Melissa se giró desde la ventana. Melissa. Explíquenlo desde el principio. Tokuna tomó aire. Tokuna. La primera es la paradoja del abuelo. Izuku levantó la mirada. Tokuna. Es la causalidad directa. Si viajas al pasado y evitas que tu abuelo conozca a tu abuela, tú nunca naces. Meika. Pero si tú nunca naces, entonces no puedes viajar al pasado. Y si no viajas al pasado, no evitas nada. Meika chasqueó los dedos. Meika. Una contradicción total. Shizuku. El universo odia las contradicciones. Tokuna. Luego está la paradoja del predestinamiento. Izuku. Un bucle. Tokuna. Exacto. Viajas al pasado para evitar un evento, y al hacerlo, causas exactamente ese evento. Meika. No cambias el futuro. Solo lo cumples. Shizuku. El tiempo se cierra sobre sí mismo. Izuku apretó los puños. Izuku. Y Fuaka. Tokuna. No encaja en ninguna de esas. Meika. Ella pertenece a la paradoja de Bootstrap, y algo peor. Mei se acercó. Mei. Bootstrap es cuando algo existe sin origen. Tokuna. Información, objetos, personas. Shizuku. Fuaka existe porque nació en un futuro que ya no puede existir. Pero ese futuro dependía de una Mawata distinta. El nombre cayó pesado. Izuku tragó saliva. Tokuna. En su línea temporal, Mawata fue una heroína. Meika. Dulce. Estable. Amada. Shizuku. Nunca cayó. Tokuna. Nunca fue olvidada. Izuku cerró los ojos. Tokuna. Pero aquí, ese futuro no puede darse. Meika golpeó el escritorio con frustración. Meika. Así que entramos en la paradoja de los universos paralelos. Melissa. Múltiples líneas temporales coexistiendo. Tokuna. Exacto. Cada una de nosotras viene de una línea diferente. Shizuku. Por eso seguimos aquí. Aún somos posibles. Izuku. Entonces ¿por qué Fuaka no? Tokuna lo miró con tristeza. Tokuna. ¿Por qué su línea ya está colapsando? Meika. No hay un futuro donde ella nazca aquí. Shizuku. El tiempo la percibe como una anomalía. Tokuna. Como un archivo corrupto. Izuku dio un paso atrás. Izuku. ¿Me estás diciendo que, el tiempo la está borrando? Tokuna asintió. Tokuna. Lentamente. Sin dolor físico. Shizuku. Pero con una desaparición total. Mei apretó los puños. Mei. Eso no es justo. Meika. Nunca lo es. Izuku sintió que el aire le faltaba. Izuku. ¿Y ustedes? Tokuna dudó. Shizuku habló. Shizuku. Si tú no te casas con nuestras madres, nosotras también desapareceremos. El silencio fue absoluto. Izuku. Todas. Tokuna. Una por una. Meika. En el momento en que el tiempo determine que no somos necesarias. Izuku cayó de rodillas. Izuku. Esto es demasiado. Tokuna se levantó y se acercó. Tokuna. Papá. Le puso la mano en el hombro. Tokuna. No te estamos pidiendo que elijas. Shizuku. Solo que entiendas. Meika. El tiempo no es cruel. Se encogió de hombros. Meika. Solo es lógico. Desde el pasillo, una risa infantil se escuchó. Izuku levantó la cabeza de golpe. Fuaka apareció en la puerta, parpadeando. Fuaka. Papá. Su cuerpo titiló apenas un segundo. Izuku corrió hacia ella y la tomó en brazos. Izuku. Estoy aquí. La abrazó con fuerza. Izuku. No te voy a dejar. Tokuna cerró los ojos. Shizuku desvió la mirada. Meika apretó los labios. Porque todos en esa habitación sabían la verdad. El amor podía desafiar al destino. Pero incluso el amor, no siempre podía ganarle al tiempo. La puerta se cerró con un clic suave, casi respetuoso, cuando Melissa y Mei salieron de la habitación llevando a Fuaka de la mano.
La niña caminaba despacio, mirando hacia atrás una última vez, como si intuyera que algo importante estaba a punto de decidirse sin ella presente. Fuaka, sonríe pequeño, levantando la mano. Luego vuelvo, papi. Izuku levantó la mano en respuesta, forzando una sonrisa que no le llegó a los ojos. Izuku. Ve a jugar, yo te alcanzo después. Cuando la puerta se cerró por completo, el silencio cayó con un peso distinto al de antes. Ya no era el silencio del análisis, ni el de la teoría. Era un silencio cargado de culpa, de decisiones imposibles, de palabras que nadie quería ser el primero en pronunciar. Izuku se quedó de pie en medio de la habitación, respirando hondo, como si necesitara llenar sus pulmones antes de sumergirse. Izuku. Díganme que hay otra forma. Su voz no fue un grito. Fue peor. Fue una súplica. Tokuna estaba sentada en la orilla de la cama, con la espalda recta y las manos juntas sobre las rodillas. Shizuku permanecía apoyada contra la pared, brazos cruzados, mirada baja. Meika, en cambio, caminaba de un lado a otro, descalza, con el ceño fruncido y el cerebro claramente funcionando a una velocidad peligrosa. Ninguna respondió de inmediato. Ese silencio fue la primera respuesta. Izuku apretó los dientes. Izuku. No, no acepto eso. Tokuna cerró los ojos un segundo. Cuando los abrió, ya había tomado una decisión. Tokuna. Papá, si existiera otra opción, te juro que sería la primera en decirla. Meika se detuvo de golpe. Meika. Hemos revisado todas las variables. Todas las combinaciones posibles. Incluso las que rozan lo absurdo. Shizuku habló, su voz tranquila, pero con un trasfondo de tristeza que no intentó ocultar. Shizuku. El problema no es técnico. Es causal. Izuku pasó la mano por su cabello, despeinándolo aún más. Izuku. Entonces explíquenmelo otra vez, porque me niego a creer que el destino de una niña de 4 años se reduzca a una ecuación. Tokuna respiró hondo. Tokuna. Fuaka necesita un ancla temporal. Izuku. ¿Un qué? Meika se acercó al escritorio y proyectó un pequeño holograma. Líneas de tiempo que se entrecruzaban, algunas sólidas, otras parpadeantes. Meika. Ella existe porque ya nació en algún punto del futuro. Pero ese futuro está desapareciendo. Shizuku. Para el tiempo, Fuaka es una consecuencia sin causa. Tokuna. Si no hay una causa clara en esta línea temporal, el efecto no puede mantenerse. Izuku sintió un nudo en el estómago. Izuku. ¿Y la causa? Tokuna dudó. Shizuku cerró los ojos. Meika fue la que habló, sin rodeos, como siempre. Meika. Su nacimiento. La palabra quedó flotando. Izuku. ¿Su nacimiento? Tokuna asintió lentamente. Tokuna. Fuaka solo puede estabilizarse si su existencia futura se vuelve inevitable. Izuku. ¿Inevitable cómo? Meika. Como todos los nacimientos. Con 2 personas. Izuku entendió antes de que lo dijeran. Y aún así, cuando lo dijeron, fue como un golpe directo al pecho. Tokuna, con voz firme, aunque los ojos le brillaban. Tú, y Mawata. El mundo se detuvo. Izuku dio un paso atrás, como si la palabra lo hubiera empujado físicamente. Izuku. No. Meika. Papá, Izuku alzó la voz por primera vez. Izuku. No. Eso es una locura. Golpeó la pared con la palma abierta, sin fuerza, más por frustración que por rabia. Izuku. Está en una prisión psiquiátrica. Tiene doble personalidad. Mató gente. Tokuna se levantó. Tokuna. Lo sabemos. Izuku. Entonces, ¿cómo pueden siquiera pensarlo? Shizuku se separó de la pared y dio un paso al frente. Shizuku. Porque no estamos pensando solo como hijas. Estamos pensando como personas que existen, y como personas que pueden dejar de existir. Izuku negó con la cabeza, respirando agitadamente. Izuku. Eso no es amor. El silencio volvió. Izuku. No se supone que así funcione. No puedes usar a alguien como medio para un fin. Tokuna bajó la mirada. Tokuna. Nunca dijimos que fuera correcto. Meika apretó los puños. Meika. Solo dijimos que es la única forma. Izuku cerró los ojos con fuerza. Izuku. ¿Y dónde queda el amor en todo esto? Abrió los ojos y las miró una por una. Izuku. ¿No se supone que para traer una vida al mundo, tiene que haber amor? Su voz se quebró. Izuku. No puedo forzar a alguien. Eso sería egoísta. Eso sería, convertirme en algo que no quiero ser.
Tokuna se acercó y se detuvo frente a él. Tokuna. Papá, le tomó las manos. Tokuna. El tiempo no entiende de amor. Shizuku. Solo entiende de causas y consecuencias. Meika. Y a veces, las decisiones más humanas no son las más lógicas. Izuku apretó los labios. Izuku. ¿Entonces qué? ¿Tengo que aceptar que Fuaka desaparezca? Tokuna tragó saliva. Tokuna. Sí. La palabra cayó como una sentencia. Tokuna. Y también aceptar que algún día, nosotras también lo haremos. Izuku sintió que el suelo se le iba. Izuku. No, no digas eso. Shizuku habló con suavidad. Shizuku. No es el fin. Es solo, un regreso. Izuku. ¿Cómo puedes decir eso tan tranquila? Shizuku. Porque ya lo viví una vez. Izuku la miró. Shizuku. Existimos porque tú nos amaste en algún punto del futuro. Si desaparecemos ahora, ese amor no se borra. Tokuna. Volveremos a existir. Meika. Tal vez no exactamente igual. Tokuna. Tal vez con otros recuerdos. Shizuku. Pero vivas. Izuku se sentó en la cama, exhausto. Izuku. Y Fuaka. Tokuna cerró los ojos. Tokuna. Ella no puede esperar tanto. Izuku cubrió su rostro con las manos. Izuku. Esto es cruel. Meika. El tiempo lo es. Unos segundos pasaron. Luego, Izuku habló, con la voz apagada. Izuku. Si acepto perderlas, ¿ustedes estarán bien? Tokuna sonrió con tristeza. Tokuna. Papá, siempre lo estuvimos. Shizuku. ¿Por qué te tuvimos? Meika sonrió, ladeada. Meika. Además, no sería justo que solo tú cargues con todo. Desde el pasillo, se escucharon risas infantiles. Izuku levantó la cabeza. Fuaka estaba riendo. Esa risa atravesó su pecho como una herida abierta. Izuku se puso de pie. Izuku, respira hondo. No voy a tomar una decisión hoy. Tokuna asintió. Tokuna. No te lo pedimos. Izuku. Pero tampoco voy a huir. Miró hacia la puerta. Izuku. Porque aunque el tiempo sea lógico, yo sigo siendo humano. Y por primera vez desde que todo empezó, las tres entendieron que esa humanidad, dolorosa, contradictoria, imperfecta, era exactamente lo que hacía que valiera la pena existir. La mañana era gris. No porque el cielo estuviera cubierto de nubes, aunque lo estaba, sino porque algo en el aire se sentía pesado, denso, como si incluso el mundo supiera que Izuku no debería estar ahí, y aún así, había ido. Los pasillos de la prisión psiquiátrica de Musutazu eran silenciosos de una forma antinatural. No había gritos. No había pasos apresurados. Solo el eco de sus propios zapatos avanzando, uno tras otro, marcando un ritmo que le oprimía el pecho. Izuku respiró hondo. No era la primera vez que venía. Pero sí era la primera vez que venía con el corazón tan dividido. La puerta se cerró detrás de él con un sonido seco. Frente a él, sentada en la silla metálica, estaba Mawata. Su postura era relajada. Demasiado relajada. Las manos apoyadas sobre la mesa, la espalda recta, el rostro tranquilo, como si no estuviera encerrada, como si ese cuarto blanco no fuera una jaula. Cuando lo vio, sonrió. Mawata, sonríe, ladeando la cabeza. Buenos días, Izuku. Él se sentó frente a ella, despacio, midiendo cada movimiento. Izuku. Buenos días. Mawata lo observó con atención, como si estuviera contando cada respiración, cada parpadeo. Mawata. ¿No me vas a dar un beso de bienvenida? Izuku cerró los ojos un segundo. Suspira. Izuku. No. La sonrisa de Mawata no desapareció, pero algo en sus ojos se tensó. Mawata. Qué frío estás hoy. Izuku. No vine a eso. Mawata apoyó el mentón en una mano, divertida. Mawata. Siempre tan serio cuando estás nervioso. Izuku levantó la mirada. Izuku. Tenemos que hablar de Fuaka. El nombre cambió todo. La expresión de Mawata se alteró de inmediato. No fue brusco. Fue sutil. Como una grieta en un cristal perfecto. Mawata, frunce el ceño. ¿Qué pasa con mi pequeña? Izuku apretó los labios. Izuku. No está bien. Mawata. ¿Está enferma? Izuku negó lentamente. Izuku. No, está desapareciendo. El silencio cayó entre ambos. Mawata se quedó inmóvil. Mawata. ¿Qué? Izuku. El tiempo la está borrando. Poco a poco. Los ojos de Mawata se abrieron más de lo normal. Mawata. Eso no tiene sentido. Izuku. Lo tiene. Demasiado.
Ella se levantó de golpe, la silla raspó el suelo. Mawata. ¡No! Eso no puede estar pasando. Izuku. Lo está. Mawata caminó de un lado a otro, respirando rápido. Mawata. No, no, tú dijiste que ella existía. Que era real. Izuku. Lo es. Pero su existencia depende de cosas que, ya no están ocurriendo. Mawata se detuvo frente a él. Mawata. Entonces dime qué hacer. Izuku dudó. Esa duda fue suficiente. Mawata sonrió. Mawata. Ya lo sabes, ¿verdad? Izuku. Hay una posibilidad teórica. Mawata. Dímela. Izuku apretó los puños sobre la mesa. Izuku. No va a pasar. Mawata. ¿Por qué no? Izuku. ¿Por qué no estás bien? Ella rió. Mawata. Estoy perfectamente bien. Izuku se puso de pie de golpe. Izuku, alzando la voz. No lo estás. El eco del grito golpeó las paredes blancas. Mawata se quedó quieta. Por un instante, solo uno, algo cambió. Sus hombros bajaron un poco. Su respiración se volvió irregular. Mawata, voz más baja. Izuku respiró hondo, aprovechando ese momento. Izuku. Escúchame. No a ella. Se acercó un paso más. Izuku. A ti. Mawata parpadeó varias veces. Mawata. Yo, estoy escuchando, Izuku. Entiendo tu miedo. Entiendo tu dolor. Mawata. Tengo miedo, Izuku. Lo sé. Pero esto no se resuelve así. No de esta manera. Mawata apretó la cabeza con ambas manos. Mawata. No quiero perderla, Izuku. Yo tampoco. Se arrodilló frente a ella, mirándola a los ojos. Izuku. Por eso necesito que tú, la verdadera tú, recupere el control. Mawata lo miró. Y por un segundo, solo por un segundo, ya no había locura. Había una chica asustada. Mawata. No quiero estar sola, Izuku. No lo estarás. Mawata. ¿Lo prometes? Izuku. Te lo prometo. Las lágrimas asomaron en sus ojos. Mawata. Entonces, ayúdame, Izuku extendió la mano. Izuku. Déjame ayudarte. La mano de Mawata tembló, y entonces, como una sombra que cae de golpe, la sonrisa regresó. Mawata, sonrisa torcida. Mentiroso. Izuku se congeló. Mawata. Siempre dices eso, y siempre te vas. Izuku cerró los ojos. Izuku. Mawata, ella se alejó de golpe. Mawata. No importa. Se sentó nuevamente, cruzando las piernas. Mawata. Si no quieres hacerlo, entonces perderemos a Fuaka. Izuku bajó la cabeza. Izuku. No así. Mawata. Entonces no hay nada más que hablar. Izuku respiró hondo. Izuku. Volveré mañana. Mawata sonrió. Mawata. Aquí te esperaré. Izuku se giró hacia la puerta. Antes de salir, habló sin mirarla. Izuku. No voy a rendirme contigo. La puerta se cerró. Y Mawata, siguió sonriendo. El suspenso quedó suspendido en el aire, pesado, insoportable. El sol de la tarde caía suave sobre el parque, tiñendo todo de un tono cálido que contrastaba dolorosamente con el peso que Izuku llevaba en el pecho. Era uno de esos días en los que el mundo parecía demasiado normal para todo lo que estaba a punto de perderse. El pasto estaba verde, recién cortado. Las flores del parque se mecían con el viento. Los columpios chirriaban de vez en cuando, acompañados por risas infantiles que se alzaban limpias, sinceras, ajenas al desastre silencioso que se estaba gestando. Izuku caminaba despacio por el sendero de tierra, con las manos en los bolsillos, mirando al frente sin realmente ver. A su lado iba Ochako, caminando a su mismo ritmo, sin decir nada. No hacía falta. Desde hacía días, ambos habían aprendido a leer los silencios del otro. Un poco más adelante, Tsuyu llevaba a Eri de la mano, hablándole con suavidad. Nejire caminaba dando pequeños saltos, sosteniendo a Doka sobre sus hombros mientras la niña reía sin parar. Fuyumi observaba la escena con una sonrisa triste, cargando una mochila con bebidas y snacks. Melissa empujaba lentamente la carriola improvisada donde Rumika había decidido sentarse porque estaba cansada, aunque apenas segundos después se bajó corriendo. Y Rumi caminaba detrás de todos, brazos cruzados, mirada atenta, como si el parque entero fuera un campo de entrenamiento que debía vigilar. Las niñas pequeñas no tardaron en dispersarse. Fuaka fue la primera en soltar la mano de Izuku. Fuaka, emocionada. Papi, mira. Corrió hacia el área de juegos con una risa clara, cristalina, de esas que no se olvidan nunca.
Su cabello rosado claro con mechones verdes brilló bajo el sol mientras se unía a Hadoka y Rumika en los columpios. Hadoka, gritando. Más alto, más alto. Rumika. Yo voy a ganar. Melina se sentó en el arenero junto a Eri, ambas concentradas en construir algo que parecía una mezcla de castillo y nave espacial. Aome observaba desde un costado, brazos cruzados, pero con una sonrisa dulce, mientras Reimi juntaba florecitas cerca de ellas. Los adultos y jóvenes se sentaron en una banca larga, desde donde podían ver todo. Durante unos minutos, todo fue normal. Izuku observó a Fuaka correr. Su risa. Su forma de tropezar y levantarse sin llorar. La manera en que miraba alrededor, buscando aprobación, buscando amor. Izuku sintió que algo dentro de él se rompía un poco más. Ochako lo notó. Ochako, en voz baja. Izuku, él no apartó la mirada. Izuku. Mírala. Ochako la miró. Izuku. Está feliz. Ochako. Sí, Izuku tragó saliva. Izuku. Y no tiene idea. Tsuyu, sentada al otro lado, habló con suavidad. Tsuyu. Eso quizá, no sea algo malo, Ribbit. Nejire inclinó la cabeza. Nejire. Ella no siente miedo. No siente dolor. Fuyumi apretó las manos sobre su regazo. Fuyumi. Pero nosotros sí. Rumi resopló, sin apartar la vista del área de juegos. Rumi. Esto apesta. Melissa bajó la mirada. Melissa. He estado monitoreándola, todos se tensaron un poco. Melissa. No de forma invasiva, claro. Solo, observación. Izuku finalmente se giró hacia ella. Izuku. ¿Y? Melissa dudó. Melissa. Está perdiendo coherencia temporal. Ochako frunció el ceño. Ochako. Eso significa. Melissa. Que hay momentos en los que su presencia, no encaja del todo. Izuku volvió a mirar a Fuaka. Y entonces lo vio. Por un instante, apenas un parpadeo, la silueta de Fuaka se volvió ligeramente translúcida cuando pasó frente al sol. Tan leve que cualquiera podría pensar que fue un efecto de la luz. Pero Izuku lo vio. Tsuyu también. Tsuyu, susurrando. Izuku, él asintió. Izuku. Lo sé. Nejire llevó una mano a la boca. Nejire. No, Fuaka seguía jugando. Seguía riendo. Seguía viva. Izuku cerró los puños. Izuku. Tal vez, le quede un día. Las palabras salieron pesadas. Izuku. Tal vez una semana. Nadie respondió de inmediato. El viento movió las hojas de los árboles. Ochako habló, con la voz quebrada. Ochako. ¿Y cuándo? Izuku respiró hondo. Izuku. No va a dolerle. Ochako. ¿Y a ti? Izuku sonrió, una sonrisa triste, cansada. Izuku. Mucho. Rumi chasqueó la lengua. Rumi. Maldita sea, Fuaka corrió de pronto hacia ellos, con las mejillas rojas y el aliento agitado. Fuaka. Papi. Papi. Izuku se puso de pie al instante. Izuku. ¿Qué pasa? Fuaka le tomó la mano. Fuaka. ¿Te quedas aquí? Izuku se agachó frente a ella. Izuku, sonríe suave. Claro que sí. Fuaka. ¿No te vas? Izuku negó con la cabeza. Izuku. No. Fuaka lo abrazó con fuerza. Fuaka. Bien. Ese abrazo fue casi demasiado. Izuku cerró los ojos y la abrazó de vuelta, conteniendo la respiración, memorizando el peso de su cuerpecito, su calor, su olor. Ochako apartó la mirada. Tsuyu cerró los ojos. Fuaka se separó y volvió a correr a jugar. Como si nada. Como si el mundo no estuviera a punto de olvidarla. Izuku volvió a sentarse lentamente. Izuku. Será difícil, cuando pase. Melissa. Pero si el tiempo es consistente, Izuku. Volverá. Fuyumi. ¿Estás seguro? Izuku miró al cielo. Izuku. No hoy. No mañana. Bajó la mirada, firme. Izuku. Pero en algún punto, sí. Nejire sonrió, con lágrimas en los ojos. Nejire. Entonces juguemos con ella todo lo que podamos. Rumi. Hasta que se canse. Tsuyu. Hasta que el sol se oculte, Ribbit. Ochako tomó la mano de Izuku. Ochako. No estás solo. Izuku apretó su mano. Izuku. Gracias. Las risas infantiles volvieron a llenar el parque. Y mientras el sol descendía lentamente, nadie dijo en voz alta lo que todos pensaban, que ese atardecer, podría ser uno de los últimos recuerdos de Fuaka en ese mundo. Pero mientras ella riera, mientras corriera, mientras jugara, Izuku decidió algo en silencio.
No permitiría que su existencia se apagara sin haber sido amada hasta el último segundo. La noche había caído con suavidad, envolviendo la ciudad en un manto de luces cálidas y murmullos lejanos. No era una noche especial para nadie más, pero para Izuku lo era todo. El restaurante que eligió era modesto. Nada lujoso, nada llamativo. Mesas de madera clara, luces amarillas colgando del techo, un aroma constante a comida casera que hacía sentir a cualquiera un poco más en casa. Era el tipo de lugar donde las conversaciones eran tranquilas, donde nadie miraba dos veces a un grupo grande, donde el tiempo parecía ir un poco más lento. Justo lo que necesitaba. Izuku entró primero, sosteniendo la mano de Fuaka. Ella miraba a todos lados con curiosidad, los ojos brillándole como si fuera la primera vez que veía un restaurante, aunque no lo era. Fuaka, emocionada. Papi, huele rico. Izuku, sonríe. Sí, escogí bien, ¿verdad? Detrás de ellos entraron Setsuna, Kaina, Yu, Ryukyu y Yui. Cada una con una presencia distinta, pero compartiendo el mismo silencio cuidadoso, esa atención constante que solo se tiene cuando algo es frágil y precioso. Luego llegaron las hijas mayores. Tokuna caminaba con paso seguro, observándolo todo con ojos atentos. Izuna iba a su lado, tranquila, con esa forma directa de mirar que no necesitaba palabras. Yuzuku hablaba bajito con Aozora, gesticulando un poco más de lo necesario, mientras Shizuku cerraba el grupo, silenciosa, observando con calma absoluta. Se sentaron en una mesa larga. Fuaka fue la primera en acomodarse, casi por inercia, entre Izuku y Yui. Yui se sentó a su lado sin decir nada, como si siempre hubiera sido así. Tomó una servilleta, la colocó con cuidado sobre el regazo de la niña y le acomodó el cabello detrás de la oreja. Fuaka, mirándola. Gracias, mamá Yui. Yui parpadeó una vez. Yui, voz baja. No es nada. Pero una pequeña sonrisa apareció en sus labios. Izuku lo notó. Todas lo notaron. Pidieron la comida. Mientras esperaban, Fuaka hablaba sin parar, contando cosas sin orden alguno. Que el parque fue divertido, que Adoka corría muy rápido, que Rumika gritaba mucho, que Eri hacía castillos bonitos, que ella quería volver mañana. Izuku la escuchaba como si cada palabra fuera un tesoro. Cuando llegó la comida, Yui fue la primera en moverse. Cortó con cuidado las verduras, sopló un poco para que no estuvieran calientes, acercó el plato. Yui. Come despacio. Fuaka obedeció, más o menos. Se ensució la boca de inmediato. Yui tomó la servilleta y se la limpió con delicadeza. Fuaka, riendo. Siempre me ensucio, Yui. Lo sé. Izuku observó la escena con el pecho apretado. Kaina apoyó el codo en la mesa, mirándolos de reojo, con una expresión suave que solo aparecía en momentos así. Setsuna sonrió con nostalgia. Yu reía bajito al escuchar a Yuzuku contar una historia exagerada. Ryukyu observaba todo con calma, como si quisiera grabar ese instante en su memoria. Tokuna miraba a Fuaka con atención. Y entonces lo vio. Fue breve. Apenas un segundo. El borde del brazo de Fuaka se volvió ligeramente borroso. Tokuna apretó los labios. Izuku también lo vio. No dijo nada. No iba a hacerlo. Esta noche no. Izuku. ¿Está buena la comida? Fuaka asintió con fuerza. Fuaka. ¿Sí? Está deliciosa. Yui le pasó su bebida. Yui. Toma un poco de agua. Fuaka bebió con cuidado, luego dejó el vaso y la miró con seriedad absoluta. Fuaka. Mamá Yui. Yui inclinó apenas la cabeza. Yui. ¿Sí? Fuaka. Eres la mejor. El restaurante no hizo ruido, pero dentro de Yui algo sí. Sus dedos se tensaron un poco sobre la mesa. Bajó la mirada. Yui. Gracias. Shizuku observó la escena con ojos tranquilos, pero su pecho se apretó. Aozora desvió la mirada al plato. Izuna bajó un poco la cabeza. Yuzuku dejó de hablar por un momento. Tokuna cerró los ojos un segundo. Izuku respiró hondo. Después de cenar, Yui se levantó con naturalidad. Yui. Voy a acompañarla al baño. Fuaka se levantó de inmediato y tomó su mano. Fuaka. Vamos. Las dos se alejaron por el pasillo del restaurante. Izuku las siguió con la mirada hasta que desaparecieron. Kaina habló, rompiendo el silencio. Kaina. Está empeorando. Izuku asintió. Izuku. Lo sé. Setsuna. Pero ella no lo siente. Izuku. Eso es lo único que importa ahora. Yu apoyó el mentón en sus manos. Yu. Está feliz. Ryukyu. Y amada. Tokuna. Eso, también deja huella en el tiempo. Izuku sonrió levemente. Izuku.
Entonces sigamos dejando huellas. Yui regresó poco después con Fuaka. La niña caminaba más lento, apoyándose un poco en ella. Fuaka. Papi, Izuku se levantó de inmediato. Izuku. ¿Sí? Fuaka. ¿Podemos venir otra vez? Izuku se agachó frente a ella. Izuku, sonríe. Claro que sí. Fuaka. Promesa. Izuku. Promesa. Fuaka lo abrazó. Por un instante, su cuerpo pareció perder peso. Izuku cerró los ojos y la abrazó con más fuerza. No para retenerla. Solo para amarla. Cuando se separaron, ella sonreía. Fuaka. Me gusta mucho estar contigo. Izuku. A mí también. Pagaron la cuenta y salieron del restaurante. La noche estaba fresca. Las luces de la calle iluminaban suavemente el camino. Fuaka bostezó. Yui la cargó sin decir nada. Fuaka apoyó la cabeza en su hombro. Fuaka, adormilada. Mamá Yui, Yui. Aquí estoy. Fuaka. No te vayas, Yui apretó un poco más su agarre. Yui. No me voy. Izuku caminó a su lado. Sabía la verdad. Pero también sabía algo más. Mientras Fuaka existiera, aunque fuera solo un poco más, mientras pudiera reír, comer, jugar, abrazar, eso sería suficiente. Porque hay cosas que el tiempo puede borrar. Pero los recuerdos nunca desaparecen del todo. La mañana era clara, tranquila, casi engañosa. Izuku caminaba despacio, sosteniendo la mano de Fuaka con cuidado, como si el simple acto de apretar un poco más pudiera lastimarla, o hacerla desaparecer. Ella avanzaba dando pequeños saltos, mirando todo a su alrededor con curiosidad infinita, señalando cosas que ya había visto antes, pero que hoy parecían nuevas otra vez. Fuaka, emocionada. Papi, Mira. ese perrito otra vez. Izuku, sonríe apenas. Sí, parece que también salió a caminar temprano. Detrás de ellos venían las mamás. Shino caminaba con calma, observando el cielo. Ryuko iba con las manos en los bolsillos, seria pero atenta. Tomoko avanzaba en silencio, mirando a Fuaka de vez en cuando. Mei hablaba bajito con Nemuri, quien sonreía con suavidad, aunque sus ojos no dejaban de vigilar a la niña. Más atrás venían las hijas. Shidora, Ryuka y Tomoka caminaban juntas, discutiendo en voz baja sobre quién se había comido más galletas la última vez. Meika iba a unos pasos de ellas, tranquila, con una madurez que no necesitaba imponerse. Kurona cerraba el grupo, observándolo todo con atención, como si quisiera asegurarse de que nada se saliera de control. Izuku respiró hondo cuando la casa apareció frente a ellos. La casa de su madre. No había cambiado casi nada. Las mismas paredes claras, las mismas plantas bien cuidadas, el mismo ambiente cálido que siempre hacía sentir que el mundo, al menos ahí, estaba a salvo. Izuku levantó la mano para tocar el timbre. No hizo falta. La puerta se abrió casi de inmediato. Inko apareció con una sonrisa grande, que se rompió en cuanto vio a todos. Antes de que pudiera decir una sola palabra, Shidora, Ryuka y Tomoka corrieron hacia ella. Shidora. Abuelita. Ryuka. Te extrañamos. Tomoka. Hiciste galletas, ¿verdad? Inko soltó una risa sincera y se agachó para abrazarlas a las tres al mismo tiempo. Inko, riendo. Una por una, van a tirarme. Las abrazó fuerte, sin soltarlas de inmediato. Luego levantó la mirada y vio a los demás. Sus ojos se detuvieron en Fuaka. Y algo en su expresión cambió. No tristeza. No miedo. Comprensión. Inko se acercó despacio y se agachó frente a ella. Inko, voz suave. Hola, Fuaka. Fuaka la miró un segundo, y sonrió. Fuaka. Hola, abuelita. Inko la abrazó con cuidado, como si supiera exactamente cuánta fuerza usar. Inko. Bienvenida a casa. Entraron todos. El interior estaba cálido, con el aroma a té recién hecho y galletas horneadas llenando el aire. Se acomodaron en la sala. Inko ya tenía todo preparado, como si hubiera sabido exactamente cuántos vendrían. Fuaka no tardó ni un minuto en soltarse de la mano de Izuku. Comenzó a correr por la habitación, riendo, tocando los muebles, escondiéndose detrás del sillón. Fuaka. Mírenme. Kurona y Meika se miraron y se levantaron casi al mismo tiempo. Kurona. Oye, despacio. Meika. Cuidado con la mesa. Intentaban seguirle el ritmo, aunque Fuaka era sorprendentemente rápida para su tamaño. Reía sin parar, girando sobre sí misma, completamente ajena al hecho de que, por momentos, su silueta parecía menos sólida. Las trillizas se sentaron en la mesa baja y empezaron con las galletas. Ryuka. Esa era mía. Shidora. No, tú ya agarraste dos.
Tomoka. Cálmense, hay más. Inko observaba todo desde la cocina con una sonrisa tranquila. Izuku entró a la cocina junto con las mamás y Mei. La puerta corrediza se cerró con suavidad, aislando un poco el ruido de la sala. Inko sirvió té con movimientos tranquilos, sin prisa. Inko. Siéntense. Izuku lo hizo. Sus manos temblaron apenas al tomar la taza. Inko lo notó. Inko, mirándolo. Ya me lo explicaste todo. Izuku bajó la mirada. Izuku. Aún así, siento que no hice suficiente. Inko negó con la cabeza y se sentó frente a él. Inko. Izuku, si sigues pensando así, te va a doler más. Él apretó los labios. Inko. No puedes ganarle al tiempo pensando. Izuku. Pero soy su padre, Inko. Y precisamente por eso, Inko estiró la mano y tomó la de él. Inko. Lo mejor que puedes hacer es vivir con ella como si el mañana existiera. Izuku la miró. Inko. Ríe con ella. Juega con ella. Déjala ensuciarse. Déjala cansarse. Izuku. ¿Y cuando desaparezca? Inko sonrió con dulzura. Inko. Entonces sabrás que hiciste todo lo que estaba en tus manos. Se levantó despacio y dejó la taza en la mesa. Inko. Ahora, si me disculpan, salió de la cocina. Izuku la siguió con la mirada. En la sala, Inko se agachó y extendió los brazos. Inko. Fuaka. ¿Quieres jugar conmigo? Fuaka se giró de inmediato. Fuaka. ¿Sí? Corrió hacia ella y se lanzó a sus brazos. In corrió y comenzó a girar lentamente con ella, cuidando cada movimiento. Las niñas se unieron poco a poco. Kurona ayudaba a sostenerla cuando Fuaka se cansaba. Meika se sentó en el suelo y la animaba a seguir jugando. Las trillizas dejaron las galletas y se unieron también. Izuku observaba desde la cocina. Shino habló bajito. Shino. Ella sabe, Izuku asintió. Nemuri. Y aún así sonríe. Mei. Eso, es fortaleza. Izuku cerró los ojos un segundo. Cuando los abrió, vio a su madre sentada en el suelo, con Fuaka en su regazo, peinándole el cabello con los dedos mientras le contaba algo en voz baja. Fuaka reía. Por un momento, todo parecía normal. Y quizá, eso era suficiente. Porque aunque el tiempo siguiera avanzando sin piedad, en esa casa, en esa mañana, Fuaka existía. Y era amada. La semana pasó como un suspiro, y como un milagro. Izuku no recordaba haber estado tan cansado y tan vivo al mismo tiempo. Cada día despertaba con un solo pensamiento: hacer que Fuaka sonriera. No importaba el lugar, no importaba el cansancio, no importaba el miedo que se acumulaba en su pecho como una sombra constante. Jugaron. Rieron. Vivieron. La llevó al parque, a la playa, a los festivales pequeños que se armaban en los barrios. La cargó sobre sus hombros hasta que los brazos le dolían. Le compró helados, globos, juguetes que seguramente no durarían, pero los recuerdos sí. Fuaka corrió con sus hermanas, se escondió detrás de ellas, se colgó de sus manos. Las mamás jugaron con ella sin reservas, olvidando por momentos lo que sabían. El universo, cruel y misericordioso a la vez, le había regalado a Izuku una semana completa. Una semana donde fingieron que el tiempo obedecía. Pero el tiempo nunca lo hace. Ese día amaneció distinto. No hubo una señal clara, no hubo una voz que anunciara el final. Solo una sensación pesada en el aire, como si el mundo estuviera conteniendo la respiración. Izuku se encontraba en el jardín de la UA, sentado sobre el pasto. A su lado estaba Ochako, con las piernas recogidas, observando a Fuaka que jugaba con unas flores, arrancándolas una por una para hacer coronas improvisadas. Fuaka, feliz. Mami Ochako, mira. Soy una princesa. Ochako, sonríe, pero su voz tiembla. La princesa más bonita. Izuku la observaba sin parpadear. Algo en su pecho dolía más de lo normal. Fuaka se levantó, dio unos pasos, y entonces ocurrió. Primero fue casi imperceptible. Un parpadeo. Una vibración extraña en el aire. Izuku se levantó de golpe. Izuku, alarmado. Fuaka, ella lo miró. Y entonces su brazo, se volvió traslúcido. Ochako se llevó una mano a la boca. Ochako, en un susurro roto. Izuku no pensó. Corrió hacia ella y la tomó en brazos. Al hacerlo, sintió algo que jamás olvidaría. No pesaba igual. Como si el cuerpo de su hija ya no perteneciera del todo a ese mundo. Izuku, temblando. No, todavía no. Ochako se acercó y los abrazó a ambos, envolviendo a Fuaka con cuidado, como si el más mínimo movimiento pudiera acelerar lo inevitable. Fuaka parpadeó, y sonrió. Fuaka, tranquila.
Papi, ¿por qué lloras? Izuku apretó los dientes. Las lágrimas caían sin permiso. Izuku. ¿Por qué? Porque te quiero mucho. Ochako no podía hablar. Sus lágrimas caían una tras otra, mojando el cabello de la niña. Fuaka los miró a ambos, y por primera vez, su sonrisa fue distinta. No era ignorancia. Era comprensión. Fuaka. Ya sé lo que pasa, Izuku negó con la cabeza. Izuku. No, no tienes que saberlo, Fuaka. Sí. Levantó su pequeña mano y tocó la mejilla de Izuku. Sus dedos ya empezaban a verse como luz azulada, como partículas flotando. Fuaka. Está bien, de verdad. Ochako sollozó. Ochako. No, no está bien, Fuaka la miró con ternura. Fuaka. Gracias por quererme, mami. Ochako cerró los ojos, incapaz de responder. El cuerpo de Fuaka comenzó a desvanecerse poco a poco, como si el viento se la estuviera llevando en fragmentos diminutos. No era violento. Era silencioso. Demasiado silencioso. Fuaka. Papi, Izuku, apretándola más. Aquí estoy, Fuaka. Diles a mis hermanas, que las quiero mucho. Izuku asintió, incapaz de hablar. Fuaka. Y a mis otras mamás también, diles que gracias por jugar conmigo. Ochako intentó decir algo, pero su voz se quebró. Fuaka. Y a mi mamá, Izuku contuvo la respiración. Fuaka. Dile que la quiero, y que espero que se recupere. Izuku cerró los ojos, apoyando su frente contra la de ella. Izuku, llorando. Te lo prometo, el rostro de Fuaka comenzó a desdibujarse, pero su sonrisa permanecía intacta. Fuaka. Fui muy feliz, Ochako temblaba de pies a cabeza. Fuaka. Gracias, por darme esta semana. Izuku la apretó con todas sus fuerzas, como si así pudiera anclarla al mundo. Izuku. Te amamos tanto, Fuaka sonrió una última vez. Fuaka. Yo también los quiero. Entonces sucedió. Su cuerpo se convirtió en partículas de un azul suave, como polvo de estrellas. No hubo gritos, no hubo explosión, no hubo dolor físico. Solo un brillo que se elevó lentamente, y desapareció. La línea del tiempo cumplió su sentencia. Izuku cayó de rodillas, abrazando el vacío. Ochako lo sostuvo, ambos aferrados uno al otro, llorando sin consuelo. El jardín volvió a estar en silencio. No quedaba nada. Ni rastro. Ni eco. Solo el recuerdo, y un amor que ni siquiera el tiempo pudo borrar. El universo no se detuvo. Nunca lo hace. Mientras en los jardines de la UA el aire aún parecía temblar por la ausencia reciente de una niña que ya no existía, en otro punto de Musutafu algo comenzaba. No como un eco, no como un recuerdo, sino como una respuesta. La agencia de Endeavor estaba inusualmente tranquila. Las luces interiores eran tenues, el turno había terminado, y el cansancio del día pesaba como una manta caliente. En una de las salas laterales, Moe Kamiji se había dejado caer en un sofá, con las botas aún puestas y la chaqueta abierta. El sudor ya se había secado, pero la energía residual de la patrulla seguía ardiéndole bajo la piel. Moe, exhala, estirándose. Mañana voy a sentir esto, cerró los ojos un segundo. Solo uno. Y entonces, ¡boom! No fue un sonido. Fue una presión. Una presencia. Moe abrió los ojos de golpe. El aire sobre ella se curvó. Una luz azul, intensa, imposible, se abrió como una grieta justo sobre el centro de la sala. No era fuego. No era electricidad. Era algo más profundo. Como si el cielo mismo se hubiera doblado hacia adentro. Moe se levantó de un salto. Moe, en guardia. ¿Qué demonios? El calor instintivo recorrió su cuerpo. Sus reflejos de heroína tomaron el control antes que el miedo. Dio un paso atrás, flexionó los dedos, lista para atacar o proteger. La luz creció. Se volvió cegadora. Moe levantó el brazo para cubrirse los ojos, los dientes apretados, el corazón golpeándole con fuerza. Y entonces, silencio. La luz se contrajo de golpe, como si alguien la hubiera aspirado desde el centro. El aire vibró una última vez, y cayó un polvo azul, brillante, suspendido como ceniza lenta. Moe parpadeó. Tosió. Moe. ¿Qué? El polvo empezó a disiparse. Y ahí fue cuando lo vio. Algo pequeño. Algo verde. Un brillo intenso, vivo, que no se apagaba. Moe entrecerró los ojos, y su respiración se detuvo. Era una niña. Estaba de pie en medio de la sala, descalza, con el cabello verde brillante, largo, salvaje, como si cada mechón tuviera vida propia.
2 mechones laterales caían a los lados de su rostro, y uno más ancho nacía desde el centro de su frente, inclinado con personalidad, como una llama que se niega a obedecer al viento. El cabello se movía. No por aire. Por energía. Sus ojos eran grandes, oscuros, llenos de una intensidad imposible para alguien tan pequeña. Tenía entre 7, tal vez 9 años. Vestía ropa sencilla, un poco grande para su cuerpo, como si hubiera sido elegida a toda prisa. Moe se quedó inmóvil. No por miedo. Por instinto. Porque algo en su pecho ardió distinto. Antes de que pudiera decir una sola palabra, la niña levantó la vista. La vio. Sus ojos se iluminaron como si hubiera encontrado el sol después de una noche eterna. La niña sonrió. Y corrió. Moe apenas tuvo tiempo de reaccionar cuando 2 brazos pequeños se estrellaron contra su cintura, abrazándola con una fuerza que no coincidía con su tamaño. Niña, con voz clara, segura. Mami. El mundo se detuvo. Moe quedó completamente rígida. Sus manos quedaron suspendidas en el aire, sin saber si responder o apartarse. Su cerebro tardó varios segundos en procesar lo que acababa de escuchar. Moe. ¿Qué? La niña apretó más fuerte, enterrando el rostro contra su abdomen, como si ese abrazo hubiera sido esperado toda su vida. Niña. Te encontré. Moe tragó saliva. Moe, desconcertada. Oye, espera, yo no. La niña levantó el rostro y la miró directamente a los ojos. Y en ese instante, Moe sintió el golpe. No físico. Emocional. Porque esos ojos no estaban confundidos. No estaban perdidos. Estaban seguros. Como si nunca hubiera habido duda. Moe. Pequeña, ¿quién eres? La niña sonrió de oreja a oreja. Niña. Soy Rinka. Moe frunció el ceño. Moe. Rinka. La niña asintió con entusiasmo. Rinka. Rinka Midoriya Kamiji. El apellido cayó como un rayo. Moe sintió como algo dentro de ella explotaba. Moe, apenas audible. Midoriya. Su respiración se volvió irregular. Rinka la observaba con atención, ladeando un poco la cabeza, como si estudiara cada reacción. Rinka. Sabía que reaccionarías así. Moe. ¿Qué? No, espera, ¿cómo sabes mi nombre? ¿Por qué me llamas Mami? ¿Quién te trajo aquí? Rinka soltó una pequeña risa. No burlona. Cariñosa. Rinka. Porque lo eres. Moe negó con la cabeza, retrocediendo un paso, pero la niña no soltó su mano. Moe. No, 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 esto no tiene sentido. Yo no, Rinka, interrumpiendo, tranquila. Papi siempre dijo que te pondrías así. Moe se quedó helada. Moe. ¿Papi? Rinka asintió. Rinka. Sí. Papi Zuko. El nombre fue el golpe final. Moe sintió que las rodillas le fallaban. Moe, en shock. Izuku, Midoriya, la niña apretó su mano. Rinka. Él me dijo que eras fuerte. Que eras valiente. Que tu fuego nunca se apaga. Moe bajó la mirada lentamente hacia la niña. Sus ojos grandes. Su cabello verde. Ese brillo imposible. Moe, susurrando. No puede ser. Rinka inclinó la cabeza, acercándose más. Rinka. Desaparecí, y luego aparecí aquí. Moe cerró los ojos un segundo. Cuando los abrió, había humedad en ellos. Moe. ¿De dónde vienes? Rinka sonrió, con una serenidad que no correspondía a su edad. Rinka. De un futuro donde existí. Silencio. El polvo azul terminó de asentarse. La agencia seguía en pie. Pero para Moe Kamiji, nada volvió a ser igual. Porque mientras una niña había sido borrada por la línea del tiempo, otra acababa de nacer en ella. Fin de capítulo. Bueno, espero que les haya gustado el video, y si les gustó regálenme un like y suscríbanse a mi canal. Sin más que decirles, hasta la próxima.